Grabe guys, oh, haba, laki oh. Kita nyo ba yan? Wala stick. Galing. Grabe. Tiyang wag lang talagang no, yung biglang bumagsak no. Putaragis, sapul tayo dito. Alam mo yung pakiramdam na ganun? Ay guys, oh, wala stick talaga oh. Kanina pa din eh. Ang laki no. Tapos yung pakpak pa lang yan. Hélice, isang hélice pa lang yan. Ay ilang hélice yung ganyan kalalaki. Grabe no. Buti hindi naangat yung truck no. Yun, malapit na yung dulo. Malapit na yung dulo matapos. Grabe guys, na alam mo yung gumaganon guys yung dulo, gumaganon no. Hindi, diyan sa may malapit sa atin. Yung parking area doon na malapad, malaki. Ay, oo, yung pakaganon. Ah,